Sei la mia piccola principessa. Oh, penso che lei si è innamorata. Da quando ho incontrato te la mia vita è cambiata. So bellille. Chisto beve continuamente. Che è oggi che arriva la bambina? Sì. L'ate piato 'ncoppa Amazon. Signora Antonio è già sceso. Sti cazzi di rappresentante della folletto. Chi è? Buonasera, mi serve la scopa! Gli assistenti sociali. Ci siamo venuti a rubare la chiatura. Accomodatevi. O caffè l'ho pigliato o vi do direttamente alla bimba in omaggio? Guarda, è un dinosauro in da volta. Allora, senti, studiato, fai come sempre canzoni. Come lei sa, è arrivata l'ordinanza del Tribunale dei minori. Maria è stata affidata Attenzione, stiamo per dire il vedetto. alla tutela del padre. A me tutto questo mi dispiace. Qua la creatura. Aspetta un attimo. Aspettate un secondo, si sta facendo sotto, pare pure brutto. Un ultimo bacio. Ok, dopo portiamo. Oh mio Dio, ditemi che è un sogno. E tu prima ce l'hai data e poi dopo ti rendi conto che, che è successo? A diventare mamma 15 anni. Qua già diventaste magam a 15 anni. E rimanete solo dopo mondo. Ma quelle sono scale, non è una. Che mi innamorare Ma perché mentre canta fa per esempio la ricostruzione? non mi niente. Ubriacone tra l'altro perché bevo continuamente. Poi Ogni scena sua si sta bevendo qualcosa. A non dovevo ce ne fatica. Ma quello non voleva fare fatica perché eh, si ubriacava. Il giorno dopo si svegliava proprio tutto sfunnato. Ho stato non guardare e sentimento. Immagina il giudice, la vuole bene, non ce l'hai. E te portai a te affidamento. Contentissima signora che i capelli rossi, eh, tra l'altro. Non è cresciuto fuori, Faccio questa manichista, te ne sempre chista. sono contento. Abito sobrio per stare all'angolo di una strada. Non le manca di niente, figlia mia. Scusa, se questo non fatica e si ubriaca continuamente, come ha fatto a non lo mancare niente a sta figlia tua? Maria, Io esco. a volesse chiamare, o mio nome è mamma, la volesse una mano. È una mano sempre. Una mano. Maria, era l'anima di era l'angelo mio. Ma faceva pipì. Ma chi va là, c'era, se venette a capire. Se ne a capire. Carascata. Quando ci chiagnuto fuori tribunale, Tanto. che volesse bene innanzi a te. Così gli vecchianino fuori tribunale. Cioè. Maria, Ma chi è sta Maria? ma volesse vasare, Col mento, cioè. Così. ma volesse abbracciare. Ta volesse accattà? Secondo me ta vinna. Pure solo una volta non mi può negare. Non nega! Non nega! Non so faccio capire, a facesse morire. Con un pacchero a mano smerz. Non so voglio mai dire. La vera mamma sono io. Applausi! E beh ragazzi è stato tutto così struggente. Lasciate un mi piace e taggate i vostri amici qua sotto. E il 16 vi aspetto al centro commerciale Le Ginestre per farvi vedere le mie ugne all'inaugurazione di Project 2.3.